Josan turakuramukije naenda baramukije turaguha ikaze mu gihugu cyacu Burundi murakoze cyane bose ni ado Josan yakoze ibitari bike muri music akaba ndetse anahirutse gukora indirimbo n'abaririmbyi bo mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda Urban Boys kino gihe hano mu gihugu cyacu Burundi mu byategekanya na cyane cyane ku bakunzi umuziki w'u Burundi nibihe cyangwa gitumye afata indege yerekeza hano mu gihugu cy'amavukiro nike muri make uru rugendo ruhagaze mu nzira nyinshi cyane kuko nje kuvisita famille kandi nkabanje no bikorwa byanje by'umuziki ariko tugiye kuvuga mu bikorwa by'umuziki sinshobora kuvuga byinshi kuko ibikorwa muzoyibona vuba ariko nje gukora collabo n'aba artiste biwacu urabona yuko keshi na keshi nagiye nkora collabo n'aba artiste bo hanze so nje gukora collabo n'aba artiste bo muhira kugira ngo dufashanye dushire ingufu hamwe kugira ngo teze imbere tubandanye guteza imbere umuziki wacu w'u Burundi abo muri bamwe mumaze kumvikana yuko muzokorana ibikorwa n'nk'aba iyo ni surprise kabisa sinshobora gupfa kuvuga ngo uyu n'uyu tuzokorana gusa barahari abo tuzokorana twarabyumvikana arabo muri mumaze kumvikana n'abandi nabivuze ni surprise kabisa nzobivuga nzongera kandi bivuge abo tuzokorana nzobivuga barahari yego barahari cyangwa muje kuvugana uri ngaha oya harabo twavuganye bahari kandi bari tayari kabisa ibikorwa birahari twaravuganye uko tuzokora kandi ni ibintu biri ijana kwijana bitagabanije na sina 99 n'ibice 99 n'ijana kwijana tugiye gukora ibikuzanye ni gukora n'abaririmbyi b'abarundi gusangira bose n'andi ma projet ukana n'abandi bateste bo hanze muri make mushaka kuvuga amabanga y'ibikorwa of course hariho ama project yo hanze nzogenda gukora ariko ibyo nabyo nzobimenyesha mu nyuma ni bande tuzokorana nihe ngiye kuja byose muzobimenya ariko hari ikibazo gihari why ado Josan gukorana n'abaririmbyi bo hanze yiyumviriye gukorana n'abaririmbyi bahani wacu muri kino gihe nuko i Burundi hari aba artiste bashoboye babikora neza kandi bahagaze neza in fact nkatwe nk'umuntu usanga ari ku rundi ruhande ataba abangaha urabibona uko avuga ati umuziki wacu uko atera intambwe uje imbere so ni nayo mpamvu naye navuze ati nk'umwe mu ba artiste b'abarundi navuze ati reka nze nteri indi ntambwe kandi dufatane mu nda n'abandi ba artiste basanzwe bari ngaha i Burundi dukore kugira ngo tugire iki mu ntumbero yo kubandanya duteza imbere ibikorwa byacu by'umuziki na Buja Flavor bimwe mu bikorwa bikuzanye nga mu gisagara cya Bujumbura nuko uzo kwitabira igiteramo cya Masterland cyitwa Ego byagenze gute kugira ngo ushimwe kuja muri ico giteramo ni giki abakunzi b'umuziki bo kwitega kuri uwo munsi muri make Masterland n'umugenzi and nkuko nabimye ndabivuga ikintu nyamukuru kandi ikintu gikwiye n'abandi bose bakwiye gukora cyangwa ndabibona ko basanzwe babikora ariko dukwiye gushama ingufu cyane no gufatana mu nda tugafatanya nk'aba artiste b'abarundi kugira ngo duteze imbere umuziki wacu so naravugaye na Masterland twumvikana yuko nzoza kumufasha mu gihe azoba ari karamurika album yiwiwe and hari n'ibindi bikorwa bindi nasanzwe nakoranye na Masterland ariko nabyo nyene bizoza mu nyuma kandi nabyo muzobimenyeshwa waje uyu munsi ufise igihe kingana kugira uzoshobore gusubira inyuma yo wahora canke isanzwe hano ndafise igihe kitari gito ndashobora kuvuga igihe kirenze ukwezi so urumva ko igihe kirahagije kugira ngo igihe fise kirahagije kugira ngo mbashe gukora no gukorana n'abandi artiste bandi ariko nibaza ko kwezi kudakwiye ushobora gukora ibikorwa byose bizatubwiye ko hano abatiste bo ngaha mu Burundi n'abandi bo hanze kwezi n'igihe gito navuze ukwezi kurenga ado nemba tari banga mu bibazo bagira abatwabyo bari gukorana twumva ado dusana sema bari bagiye gukorana ariko aho mwari musanzwe muri mwavuze yuko mukurikirana umuziki w'u Burundi kandi hari n'abaririmbyi bari korakora nimba tari banga abaririmbyi bagera kuri 5 avuga ati barakoze gusumbya abandi n'imiburi twona kwitega ko izo collabo ni nkabaye abaririmbyi 5 abaririmbyi ni benshi Burundi hari abaririmbyi benshi cyane just novuga ko hari umuririmbyi yakoze gusumbya uwundi kubera yuko buri muririmbyi akora bivanye n'uburyo n'ubushobozi bwiwiwe kandi kuri burya bushobozi bwiwe no kuvuga ko wewe yakoze uko ashoboye
hamuga cyusa for example hariho bamwe bari mu management izabafasha gukora ibintu byose hamuga sanga hariho nabandi nabo bagakora ku ruhande rwabo so mvuze ngo yakoze kurusha ubundi ariko usanga ujya wundi yaza kuba ari muri management yari gukora kurusha ujya wundi urumva muri make no banihenze nishu ico kibazo mvuga ati uyu n'uyu yakoze gusumbya uyu ariko barakoze kandi babandanya bakora neza indwi zibiri niyo maximum zoba natanze kugurishasha surprise still ariko nyishuga umutanga ni surprise mugabo nitwatanga amakuru ku bakunzi b'umuziki wo tuvuga ati Josan yatubwiye agiye gushikiriza surprise abakunzi b'umuziki w'u Burundi yes sinovuga cyane ko muzobabwira kari surprise of course muzobabwira ati Josan cyangwa reka ndababwire Josan arafise ibikorwa byiza biryoheye ugutwi biryoheye amaso kabisa umva si surprise gusa ahubwo birenze surprise gusa ari umuntu akunda umuziki wacu Burundi agume hafi ya televiziyo yiwe agume hafi ya speakers ziwe tugiye gukora ibintu byiza cyane mu ndirimbo urutse gukorana na Urban Boys why wahisemo Urban Boys muri make igihe jenja mu Rwanda nagiye mfise project yo gukorana n'abartiste bo mu Rwanda ariko sinari nacaguye ngo nzokorana nabo hama niko nagiye mpura nabo kandi nasanze bakunda ibyo nkora and then naje numva yuko ibikorwa byanje cyangwa se umuziki wanje n'uwabo tuhuje twovyara ikintu ciza cyane gose nayo mpamvu nabahisemo kugira ngo nkorane nabo nyuma y'ige ndirimbo yakuguriye imiryango ingana gute ijya ndirimbo yaruguriye imiryango myinshi cyane gose myinshi sinzi uko nobivuga myinshi cyane gose uvuze myinshi twumve myinshi cyane twumve imiryango myinshi cyane gose kuko hari ahantu yaranshikanye kuri MTV Africa MTV East Africa yaranshikanye kuri Trace Music yaranshikanye kuri Citizen TV umva ayo nama TV ari akora kuri nuza kuri East African level so urumva ko yangejeje ku rwego runini kandi nanje nezerewe cyane gose Bareka tugushimire cyane aduka tukwifuriza n'amahirwe mu kago bikuzanye sawa nanje ndabashimiye cyane gose kandi murakoze